G'uiˬsha ve bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ yaˇ miˇ le puiˉ caˇ k'aw bvuhˬ laˇ ve a naˍ naˍ buiˬ lonˉ yoˬ le. Hk'e lo a naˍ k'oˆ ve chi teˇ hkui hpehꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi yawˇ awˬ to haw naˬ chiˇ naˬ ve kaꞈ hkehˇ la-oˬ le. Hk'e te leh awˬ suhˍ kaꞈ le awˬ g'aˇ cawˬ maˇ la awˬ lawn ceˇ le. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o, ngaˇ meunˍ hkawꞈ meunˍ hk'a gaˬ yaꞈ la ve le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o chaw teˇ g'aˇ chi le, Greek uˉ a chi le 150000 g'a cawˬ cawˇ ve ceˇ. Hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ yawˇ hk'e lo a naˍ chi awˬ virus htaꞈ pa taw yawˇ Greek uˉ a yaꞈ la jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ shawˉ naꞈ mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ pawˆ awˬ suhˍ k'awꞈ juˇ leh tehˆ nyi ve chaw k'awˇ meunˍ awˬ hk'oˆ taˆ yoˬ law ceˇ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon aꞈ chiˇ mvuh ve naˉ le, aˉ hk'aw g'a k'oꞈ e ve yoˬ. Laˬ maw jaˇ-oˬ ve mehˍ le. A suhˉ teˇ suhˉ suhˉ peuˬ, awˇ nyi, ngaˇ nyi, hkawꞈ nyi, suhˉ nyi, teˇ nyi, suhˉ peuˬ nyiˇ nyi, suhˉ peuˬ shehˆ nyi, suhˉ peuˬ awˇ nyi, yaꞈ nyi lehˬ hiˉ nyi gaˬ-oˬ law mehˍ le. A loˬ, chehˇ tehꞈ chehˇ na yoˬ le. Bon g'a ga lawˬ laˇ ve, awˬ g'aˇ g'a piˇ laˇ ve, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi suhˉ peuˬ awˇ nyi le, ha pa suhˉ awˇ nyi le. Yaꞈ nyi suhˉ peuˬ awˇ nyi, ha pa suhˉ awˇ nyi, k'awˇ ha pa awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw le ngaˬ yaˇ miˇ naˬ ve hkehˇ la leh le mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ aˉ hk'aw k'oꞈ e tuˬ a hkawnˍ piˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le naˬ chehˇ gawˬ chehˇ htaˇ le nyi ma awˬ g'aˇ g'a piˇ laˇ ve, awˬ chawˇ g'a te laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ pawˆ lehˬ aˉ hk'aw g'a k'oꞈ e ceˇ mehˍ. Ngaˬ yaˇ miˇ diˇ shiˍ naˬ ve chehˇ maˇ taˍ-oˬ. Naˆ tsuhˇ yaꞈ kaꞈ teˇ suhˉ suhˉ hpaꞈ-oˬ, a suhˉ teˇ suhˉ suhˉ peuˬ awˇ nyi kaꞈ ve chehˇ maˇ taˍ-oˬ. G'a k'oꞈ e ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi le suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ-oˬ. A loˬ, bon g'a ga lawˬ laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Chi awˬ pa awˬ yaˇ zuhꞈ suh ve shaˉ taˍ laˇ nawˬ kaꞈ, lawˇ poˍ, shaˉ taˍ laˇ. Awˬ yaˇ suh ve teˇ haˉ tehˇ chaw zaꞈ ve yoˬ. Heˍ, hk'aˬ hk'e le nawˬ yaˇ suh ve, OK yoˬ. Awˬ yaˇ zuhꞈ suh ve le. Awˬ yaˇ zuhꞈ suh ve ceˇ. Heˍ le, chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ chi awˬ bon yaˇ ve naˆ tsuhˇ yehˬ leh g'a k'oꞈ e yoˬ ceˇ mehˍ. Ha lehˬ jaˇ. Teˇ suhˉ suhˉ gaˬ-oˬ, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ chehˇ maˇ taˍ. Miˬ diˇ shiˍ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ maˍ laˇ kaˇ ceˇ yawˇ. Hk'e lo a naˬ hpehꞈ ve tsuhˇ tuˬ hkanˍ jaˇ law mehˍ. Teˇ suhˉ suhˉ g'a zuhꞈ ve naˆ tsuhˇ yehˬ. A loˬ. Oˬ, teˇ pawˆ lehˬ, mawˇ g'awˆ taˆ ve nyi sheˍ le ce. Mawˇ g'awˆ taˆ ve nyi sheˍ. Awˬ yaˇ miˇ kaꞈ awˬ yaˇ mawˇ g'awˆ taˆ leh k'oꞈ e mehˍ. Chaw hpaw hk'oˆ lo hk'e le. A loˬ, a suhˉ teˇ suhˉ htaˇ, suhˉ peuˬ hk'aˬ nyi htaˇ laˬ ve le, suhˉ peuˬ shehˆ nyi htaˇ laˬ. Awˬ lawn teˇ pawˆ hk'e suhˉ peuˬ shehˆ nyi htaˇ naˬ laˬ ve a. Suhˉ nyi htaˇ k'oꞈ e ve le, teˇ pawˆ suhˉ peuˬ teˇ nyi k'awꞈ la, suhˉ peuˬ awˇ nyi k'awꞈ k'oꞈ e mehˍ le. Oˬ, chaw hpaw hk'e nyi g'a k'ai chehˇ la chaw. Chaw hpaw hk'e le, chaw hpaw hk'e. ดีใจไหม ได้กลับบ้าน Yawˇ chehˇ maˇ taˍ ve le, k'oꞈ e yoˬ teˇ k'oˆ laˇ ve. Hk'e kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve pa taw. Ngaˬ k'oꞈ e yoˬ chaw. A loˬ, maˬ htaꞈ hpehˇ laˇ.